50-50 kaloku yakuva xa wona munyanisile kukhona lo 50-50 kuyaqaphela usebenza kwezinye izinto awusebenzi nabakufikelelo kwezinye izinto babazitye ziphethe kuthiwe thina kule nyanga singabona abantu bathambileyo sibe sigezelwa ngalaa ndoda ipha eTV iba nentloko enkulu ufika ngakwazi notata neremote kuthiwe kanijongo tata kanijongo bathambile boyiswa nayiFIFA bathi no bona bomelele baphume ethanjeni kanti ithambo iproduct yothuli yibe yomeleleyo imanufacture neproduct amen asike sifunde ke uverse 7 thabathani ngoko nenze inqwelo entsha bendichazile chapter 6 verse 7 yes Samuel oqala thabathani ngoko nenze inqwelo entsha nithabathe imazi ezimbini ezintsha ezanyisayo ezingazanga zibekwe dyokhwe nizibophe enqweleni niwanqande amathole azo kuzo aye ekhaya noyithabatha ke ityeya kaYehova niyibeke enqweleni neempahla zegolide enizibuyisela kuye ezilidini letyala nizibeke etyeyeni ecaleni layo nindulule ihambe nize nikhangele ukuba ithe yenyuka ngendlela yomda wayo yaya eBheshemeshe woba nguye osenzele obububi bukhulu ke ukuba kuthe akwabanjalo sothi sazi ukuba asibethwa sisandla sakhe sihlelwe sisihlo verse 12 imazi ezintsha zathi ngqo ngendlela ebheka eBheshemeshe zahamba ngomendo zihamba zinqakama azanqaxhela ekunene nasekhohlo izikhulu zamaFilisti zizilandela zada zaya emdeni waseBheshemeshe abaseBheshemeshe ababevuna ingqolowa entilini bawaphakamisa amehlo abo bayibona ityeya bavuya kakhulu awuthandaze ke nkosikazi Bawe ngcwele egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha moya ongcwele Thixo wethu onamandla onke emva kwemini inkosi yamakhosi sihlangene kule ndawo ngokwazi kwakho nangentando yakho bawonani ilizwi lakho Thixo wethu onamandla Nkosi yamakhosi nasi inhliziyo zethu ekuseni njena Nkosi yamthetha ngezwi lakho nenhliziyo zethu bawethu onamandla onke uyalazi izwi lakho lenzelwe inhliziyo zethu ukuze ligungqule linyathule lityale izinto ezifuna ukutyalwa thetha ke Nkosi ngalo ngomntwana wakho mgcobe mfihle ukuze sive izwi lakho liphuma ngaye Nkosi yamsebenzise ngathi uyaqala ukumsebenzisa egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha amen eli libali likaIsrayeli emveni kokuIsrayeli engamhlonelanga uThixo wamyekela esandleni samaFilisti akube emyekele esandleni samaFilisti wayeka uThixo nento erepresenta yena kwaIsrayeli yahamba ityeya kaThixo mayibonge inkosi Yesu apha etyeyeni kulapho izinto zikaThixo zazihleli khona nemithetho elishumi yayilapho kwaye ityeya ibithi xa ihleli kwaIsrayeli uIsrayeli azi okokuba uThixo ukhona kwaIsrayeli nezinye izizwe bezisazi okokuba uThixo ukhona kaIsrayeli ngetyeya kaYehova kodwa ngoku kufika ixesha loba amaFilisti athi xa bethi uIsrayeli athathe netyeya le nto yamenza uIsrayeli akaze wazibona engenaThixo kungasekho Thixo kwaIsrayeli yabenza into baloo nto bayabule and futhi ekuyabuleni kwabo yabenza into yoba bamlibala uThixo bawube bemlibela uThixo kanti
uThixo akabalibelanga and uThixo uyazilwela xa efuna ugoduka. Amafilisti amthatha uThixo wakwaIsrayeli ayombeka endlwini yoThixo wawo. Xa bembeka endlini ecango Thixo wabo bayenza lento bavala umnyango bahamba bawulala. Xa belele bevuka kusasa bebuya bezowuqobo kokuba uThixo kaIsrayeli uhlelisene kanjani noThixo wabo. Bafika uThixo wabo engenazingalo, ingalo zabo ziphansi, abazi okokuba kwenzeka ntoni na. Ngengoma mlungisa ngengomso xa bebuya babuya uThixo wabo ewe engenanhloko. Amen. Mayibonke Nkosi Yesu. Yabityeya kaThixo ihleli ingashukumi kungekho nto ibonakalayo. Into ebonakalayo ibonakala kuThixo wabo. uIsrayeli akasilweli uhleli. Usuku olulandelayo babuya bafika uThixo wabo ewe ngobuso phambi koThixo kaIsrayeli. Mayibonke Nkosi Yesu. Baqonda into bakunokwenzeka into uThixo kaIsrayeli uyazilwela. Ufuna ugoduswa babiza izikhulu, babiza izazi zaseJiphethe, baza kuzibeka apho kokuba make kuqaliswe okokuba ingabe ifuna uba yintoni na le nto, ngoba ingqolowa yethu iphelile emasimini zimpuku. Abantu imizimba yabo igcwele amathumba. Sibethwa ngubani kanti? Ngoba uIsrayeli akonhlukuma yenzayo. uIsrayeli uhlela sibona omnye umntu wakwaIsrayeli. Mayibonke Nkosi Yesu. Kodwa uThixo wethu waphukaphukile. Kanti zazi yothiwani na ugoduswa. Into yokuqala babuza yona yothiwani na ugoduswa. Ityeya kaYehova. Mayibonke Nkosi Yesu. Yathi impendulo akukuhle ukuba siyibuyisese. Ayibuyiswaze ityeya kaThixo. Zikhona imigudu ekufuneka yenziwe masenza amanye amathumba, imifanekiso engathi ngamathumba ngegolide, senze iimpuku ebezigqiba ingqolowa yethu emasimini ngegolide, sizibeke ecangwetyeya kaThixo. Mayibonke Yesu. Ezi zinto ziyakuba lidini letyala lokuthatha uThixo wakwaIsrayeli siyombeka kwabomhlaba. Sagqiba sithathe inqwelo entsha engazange yabotshwa, siyenze bentsha le nqwelo. Kule nqwelo sizawubopha njengesiqhelo kuqala ukubotshwa inkomo, kodwa kule gema asizubopha inkomo eziqhelekileyo, asizubopha iinkabi zenkomo, asizubopha iinkunzi zenkomo, kodwa sizawuthatha imazi yalapha ezimazini, imazi ezanyisayo, ukuze sikwazi ukuba zibe ne-responsibility. Mayibonke Nkosi Yesu. Mayibonke Nkosi Yesu. Kuthathwa abantu abane-responsibility, abantu abazawuyazi bakuphinda bayishiye ngasemva. Ke ngoku isantya sabo kufanele basikhawuleze ngoba kukhona i-responsibility ngasemva. Mayibonke Nkosi Yesu. Siyayazi ngokwesiqhelo tata ubhayi wena uvele ezilalini abotshwa kubotshwa iinkabi, kodwa kule gema abotshwanga iinkabi. Ngoba inkabi iyayiza kulibeka udlisela ngomzimba wayo ngoba iyinkabi. Kwangekho nento ethinteka yenkabini ngoba inomzimba omhle. Akuzange kuthatha inkunzi enkomo ngoba inkunzi enkomo liyilili. Xa ibona ezinye imazi izawuphuma ejokhweni, iphume endleleni, ileqe ezimazini ngoba into ehlala iyenza le. Kuthiwa makuthathwa imazi sithwala uThixo, imazi sithwala uThixo, sithwala uThixo kaIsrayeli, simgoduse, ifuna imazi sokuthwala uThixo. Ayiboni ngokufrost mazi sokuncokola indaba, akufrost mazi nawufuna uverse 12 uthi uverse 12 sahamba inqo noma ingayayikhona ecaleni kwendlela azange ziyibheke. Mayibonke Nkosi ngoba uIsrayeli uThixo kaIsrayeli funeke ekhululekile. Abantu abathwele uThixo bahamba ngqo, abajonge ekunene, abajonge ekhohlo bahamba ngqo. Mayibonke Nkosi ngoba abathwele uThixo. Xa uthwele uThixo zikhona izinto engathi zintle apha ecaleni kwendlela, ezi zinto kufanele ungazijongi njengembali
amadoda iwathatha onke amanzi abekwe esangwendlela. Hallelujah. Siyabonga Nkosi Yesu. Ngoba ngenye imini kwenzeka imistake. Ngathi imbaleki ibaleka seyimnumber 1. Ihamba yonke into yawubheka kho umuntu. Ngelishwa ngoba ihamba imani uthi nayo izandla ithatha amanzi. Kodwa xa ithatha amanzi kwabe kwi-KitKat. Yaze yahlala ngonojokiwe. Shall be careful. Is the KitKat. Ukoma khoso hlala amakholo ahlala athi KitKat. Uyamazi utshone phila ngoba akayazi bakufanele ukubalekwa. Ngoba kuthwala uThixo. Abantu abangena responsibility abayazi xa kuthwala uThixo. Ngoba kubalekwa kanjani. Yes. Mamela ndimxelele. Abantu abathola uThixo noba ngabasemzini bayayazi ukuthi uphathwa njani. Abazalisikazi baseJiphethe bathi bewiselwa umthetho ngokumkani okokuba mabababulale bonke abantwana abangamakhwenkwe. Kodwa bathi inkosi yami Nkosi ka befika phambi kokumkani. Nkosi ukumkani abafazi bamayevele omelele kakhulu kunathi. Ebani omelele kakhulu kunabo. Ukhona umahluko phakathi kwakho kunye nabo. Ngoba wena uthola uThixo. Ukubonakalisa ukumelana kwakho. Bazalele singekafiki kubo. Ngoba kufuna abafazi bokuthwala uThixo. Akufuna abafazi bokubheka endleleni bekhangela amawu. Akufuna abafazi bokubheka endleleni bokukhangela ophwapheli. Akufuna abafazi bokwenza uvuko kuba bekuzoba bazabadlanga ntona abantwana. Hayi ndiyashunyamela. Abantu bikwaka nje kodwa kandifikile ukuthi kwaka. Mayibonga Nkosi Yesu. Kandifikile ukuthi kwaka. Mayibonga Nkosi Yesu. Mamela ndimxelele. Athi la madoda lo yakubhala ityala lethi. Uthixo kaSirayeli akabuyiselwa nje. Funeka abuyiswe kukhona izinto abuyiswa nazo kukhona izinto ekumele uyazincama kukhona izinto ekumele imigudu yenzayo ukubuyisela ityeya kaThixo kuThixo ngoba uThixo kaSirayeli uthi ndinga uThixo nekhwele ndiyakuvelela ubugwenxa boyise konyaka kwasesine nakwesithathu isizukulwane sabandithileyo ndiwenzele naba kodwa amawaka abandithandayo abayigcinayo imithetho yabo. Nekuzina umthetho emibeli ityala lethi imithetho ke ufika apha enkonzweni ixa nithetha ePeso Masethi ndithi ndiyaxakwa ngabazalwane. Abazalwane xa befuna umosha inkonzo ulibele into bakuthetha xa kungenwa kulaa mnyango wathi zinto lezingenziwayo. Wangena wavuma okokuba kazukuzenza. Wangena wazibona into bazifana bungenziwa ngumntu. Xa baleke wadinwa apha endleleni edinwe lapha ngaphakathi akathi ndidiniwe. Maniphume ecaleni ndidla iKitKat. Ufwenza udusha apha enkonzweni le nto yakhe kwabanye abefulela abanye ngale nto ayiyo. Akathwelanga uThixo. Unaka akazazi into ayithweleyo. Le ncele inqwelo yakhe inqwelo endala ivukwa ngamahlaba wayo angakhange awalungise. Ebekuthiwa mapotho inqwelo entsha xa ungena ngala mnyango usayini contract ethi ndisayini contract yokuba ndizawulwa noSathane immediately Yesu akukhona inkinga yoloyiso xa ungena ngoba kukhona izinto ozoyisileyo. Ingxaki yam nguwe uthi sowungenile ngaphakathi ucela ibhoksa engabhadlanga kakuhle ufika apha ngaphakathi ubone bungayiseli wayo. Unganawo amantombazane ulibele babungene pha uxele intombi lapha kudadewethu umama unyoko utata uyihla wayivuma le nto kodwa xa kufika ukudinwa ngoba abantu bawudinwa abazalwane kanti indibandibe yayiphakathi kwamaSirayeli. Mayibone inkosi indibandibe yayiphakathi kwabo yakhanukile yazininzi izinto ababezikhanuka kodwa zikhona abazimenishinayo bamenishina amatswele ekomkomelo zaseJiphethe bamenishina amangcwaba. Ndibona baba bethanda ukufela ezonweni kwathi ingxaki kwathiwa kumnandi kule ndawo yababa cha ingxaki inye idelile kodwa makhothi manje
nalapha ezimasini mabotshwe ezanisa ngenye imini ndisela bebayo ndidibane nabantu ababini abahlukeneyo umondli womntwana ndidibane nomdlezana unina womntwana mayibonge inkosi Yesu athi omnye undingxamile bona nje umadam angandingxosa kakhulu xa nofika ndingekho endlini ibisithi le nditshiswa libeke funeka ndikhawuleze ndifukile indalo ufuna ukwatya ngoba ukhona umahluko phakathi kukamondli mayibonge inkosi Yesu nomncancisi womntwana kuba uthi ke ngoku kathetha uthi kathetha ukuthi thabatha lo mntwana umanyisa into owanyisayo i-concern nengxaki yakhe lo mntu amanyisayo umanyisani mamela ndikuxelele xa ubheka ekliniki ufike ekliniki ufunyaniswa into yokuba u-HIV positive so umbelekile umntwana uyayalwa ekliniki okokuba sungamncanisi lo mntwana mayibonge yiyo loo nto uzawufika xa bebuza abanye esitratweni besoyiko okokuba ubuzibulu u-HIV positive na uyancanca sibayazi isikwensi yakhona ngoba bayayazi into bababuthi akancane umntana umele ukuncanca nalo umnikiweyo umele ukuncanca yiyo le nto ufuneka uthi uThixo atholwe nguwe ngoba unoxanduva lokuncanisa. Bring back the ark of God. Women, bring back the ark of God. Uyeke uzilibazisa ngento zelizwe. Zininzi izinto ezimnandi kweli lizwe. Ezamakhosikazi nezamadoda. Ezabafana nezamantombazana. Zininzi izinto ezikhangeleka zimnandi. Kodwa hayi azilogqitha ukhona. Azilogqitha ukhona. Ngoba xa ukholwayo akukholwa ububuza uyancanca nasomzele. Akuzubuzwa mntu uyancanca. Unless uba imirhathi. Unless indoda akubirhuqa imirhathi. Uzawubuza uyancancana. Aniyazi le bayibonge inkosi Yesu ngoba bayayazi abantu selilizwe xa uthanda izinto ezimnandi selilizwe kukhona izinto ezimbi selilizwe ozawuzamkela mayibonge inkosi Yesu bathatha inqola entsha yabotsha inqola entsha yalayisha uThixo yalayisha uThixo uThixo wahlala kule nqwelo enqwelo inhliziyo yakho wahlala uThixo kuyo uThixo ehleli kule nqwelo ufuna uzive ehleli mamela ndikuxelele endleleni ebheke eBheshemeshe ndithe kuwe bikhona ina ezimazise ngoma khange ziyiba wena ngoba sasinto babazilibe kukudla asinalo ithuba lokujika kusela ithuba ngoba emva kwemini funeka zidancisise mayibonge inkosi Yesu eyona nto endiyithandayo ithi abemi abaseBheshemeshe babehlele entilini bebhula ingqolowa bayibonge ngoba bayibona ityeka thina ilayishiwe enqoleni yabantu abangengomasirayeli bavuya bakhenza banqunqa ngoba ityeka thixo ibuyile bavuyiswa yintoni ababa bavuyiswa yinto bona uThixo kaSirayeli ekhona uyasikelela kuSirayeli intsikelelo iphumbelela kwezinye idolophu ezikufutshane ngoba ityeka thixo xa ibuyile ibuya nezinto ibuya inetyala lodini ibuya inetyala lokuqolela uyisityeka thixo uyisityeka thixo uyibuyise mntakathixo unwabile xa ifika kwaSirayeli baphuma babingeleli beya kuyithula baxa beyithula bevuya waphuma uDavide wahla kwigumbi eliphezulu wayawunqunqa phambi kwetyala xa ufunda imbali kakuhle ithi wanqunqa kwavela intsula umkakhe wayembukele efestileni wakhubeka bayakhubeka abantu xa kufika intsikelelo abangayaziyo intsikelelo abenze ngoba bebawa entsikelelweni wasuka uDavide ngoba wayesazi ukuba uThixo wakhe ukhona kwaSirayeli uThixo wakhe ubuyile wanqunqa kwavela intsula wantu umfazi
yini into bazithobe kangaka awugqibungile ezi status bekuthethwa ngazo aba umfazi ukhatha istatus sabi indoda yakhe ngokumkani simele banoba iyaphuma iphuma ngesidima nesizothele nesithozela iphethe induku yegolide isithwele isithabe entlokweni yakhe suke uDavide waphuma ngoba evuyela uThixo xa sivuyela uThixo wethu asibini sidima asibambi isidima sikhatheleyo ayibonke inkosi yesu ngoba sivuyela uThixo wethu umthwalo uThixo manje umthwalo udungqunge phambi kwakho asisibophe imazi zenkomo ezanyisayo imazi ayiyonto yakubotha ivele ku-50-50 into yakubotha kwemazi imazi ayiyonto yakubotha kodwa namhlanje kuthathwa imazi kuthiwa mazibotho phambili mayibone inkosi yesu kuthiwa ngale nyanga ilizwe labopha imazi zabheke ePretoria athi azifike ePretoria zanqunqa kwafuntu isinde siwafuna amabhasi yiyo loo nto funeka sibophe imazi mayibone inkosi yesu ngoba sisafika ebantwini abatsha sifika abantu abatsha bedlala enkonzweni sisafika kumadoda sibuza amadoda ebona iintombi ezintle enkonzweni mamabotha imazi responsibility into ngena responsibility uyakwazi ukuqasa kusasa abukela usidingo mhlawumbe emveni kosidingo ubukela ugenerations emveni kogenerations kuze intona nto muvango emveni kamuvango kuze iskim sam emveni kaSkim sam kuza into lemihlekisayo bani into ehlekisayo baba mfazi ongena responsibility ubukela ezo zinto kusasa yonke iqini ilanga aqaqaqa ukukela thona ilanga aqala ukuqoqa indlu yakhe kube sithi indoda akuyeza mayibonke xa ifika indoda udiniwe moya bazongena responsibility umfazi ongena responsibility uyahlala noba ayixoxanga indlu mhlawumbi ngenye ixesha usanxiba igawuni uzambona kuvuthangweni ithango liyaphela liyasehla lisindwa nguye kungoba limini yonke ngoba kana responsibility yokuthwala uThixo kodwa kuthiwa mabotha imazi nazo ezanyisayo ezine-responsibility mayibonke inkosi yesu zingabothwa ezingena responsibility futhi umuntu osanda uba nomntwana ufana obubele bebhokhwe uyabona ebhokhweni xa isanda ubeleka you will never ever usondele ebhokhweni isanda ubeka umntwana icala hayi intana yakufaka endlini unjalo nomuntu oba nomntwana okuqala mayibonke inkosi yesu uba nobubele uyazibe ezibongo zinobubele makubotshwe zona mayibonke inkosi yesu nangoba ngakathi umfundisi lapha xa ngathi uyaqina phezu kwepulpiti uyavumbulula uvumame esithi hayi nakotana Hallelujah. Hallelujah. Nokoda ndingabuye ngamandla. Amen. Ngoba lo muntu nokubele. Ya. Uyayazi intshala yakhe. Utata xa sohlwa yiyo le nto utata egadwa phe kohlwaye. Umbona ukhawuleza umama athatha igebe. Sinyani sikeza abethe kuqala akabonda intetayo. Uyazulisa. Hallelujah. Wenza ngabi yabethe. Uyayazi oba yendini yaphakama kwayo lekade. Uyakwenza izinto ezijukwayo. Mayibonke inkosi yethu. Kodwa makuthatyathwe. Makwenziwe inqwelo. Into endiyithandayo apha noma uyimamele kakuhle. Into bakuthi abantu bakwaSirayeli okokuba yenzani inqwelo apha. Utsho isazi saseJiphethe. Ziyalazi ityala lazo mani bayayazi into abayenzileyo bayayazi futhi into abamele ukuyenza ukubuyisela lo Thixo ngoba lo Thixo uyamephula lo wethu emani uThixo welizwe siyamephula uThixo welilizwe ngeke azafike kuthi uThixo welilizwe ngeke azakwazi ukumanathi mayibonke namabohlulwa upresident le iyabehlula ayabehlula nani yanehlula mayibonke inkosi yesu kodwa ngafanele nivende ukuthi lo mfundisi walapho uqeqezi ayasimfuni makambe asimfuni haleluya nangu nabafazi abayi-20 imali yelizwe mayibonke inkosi yesu uyekiwe hayi ngupresident wami nami kodwa nami ndiyachaphazeleka ngoba ndimyekile uthi imali zabantu unabafazi abaninzi
mayibonge Nkosi Yesu Amen. mayibonge Amen. abafazi bathule babe ngashukuma abafazi ngoba kaloku banemalungelo amaninzi abayifumana kule ndoda babe bengashukuma kubekanye abafazi belilizwe angasuka tomorrow. Amen. andifuna ushumayela ipolitiki bona ndihamba ndifuna ntona ngoba kaloku kanti bathina silengxakini apha ukhiya i-SF apha ukwi-DA apha ukwi-UDM apha iyayenzi ke ngoku xa ushumayela funa ukuzibhasoba uzamkelwa ngamarhamela nam ndoyika lo mfundisi labamkelwe ngamarhamela laa mfundisi belaba bezosigeza ngoba ndihamba ndikhononga xa ngumfundisi ikhokela bonke abantwana sengxakini sikwembi ngxaki noba siyakhala ukuyokhathaza phaa siyawubona kumonakala uphina sikhathaza sibuye umzi ngoba sizawulahlekelwa ngabantwana asifuna ulahlekelwa ngabantwana uthe ubonga nabanye bayalahleka belapha endlini umntu alahleka unyana wolahleko wathi kulahleke wani kwaphinde walahleka wesibili walahlekela benzangweni ozabe kulahleke wani wathi ekubuyeni komnye kwalahleka omnye elahlwa inzondo nengqondo namlahla emnteketsangweni mayibonge Nkosi Yesu ngoba wayengeyomazi babe wayeyimazi wayenokubela ubona umntakwabo ebuyile kuyabonakala ntoba le ndoda yayiseyimngcwabile enhliziyweni yayo ngoba abantu abasebe bengcwabile bayivala inhliziyo ngoba sebengcwabile kodwa umuntu ongumama akangcwaba uhlale elindini ngiyamthanda lo tata welikhaya wayethi wayevuka kusasa avuka jonge apho unyana wakhe wayewutshona khona ngoba kwakukhona into eyayimhlungu enhliziyweni yakhe ukulahlekelwa ukuthatha inqwelo entsha ilayishwe kuyo omama ilayishwe komama omama belivangeli babagijime mayibonge Nkosi Yesu bangadinwa ungafunda kakuhle lithe kuba lezi mazi zasingasithobi sana zasingasangezi asibetha ngesanti esiyibwana zasingasangezi zasingasithobi ndake ndakubenye ifilimu ekwakunjalo eTV-ni le ndoda yabotshelelwa ibhomu kwathiwa isisantyo oqale ngaso sisokuphela emasisebenzi ube kwasangeza iyadubula ube kwasithoba iyadubula waleka straight umuntu mosi uyadinga akumbe umuntu ongenathini abaleka wazama ukuyigcina ipace wathi ebeyigcinile ipace aphela amandla ngoba kaloku amandla wazi ungapheli ngoba ngumuntu akathiwa nganto yakumenza noba wayengaze asele iscore noba wayengazaze asele imonster noba wayengaze asele i-integrate kodwa wayengazukwazi ukulenza ixesha adubula ibhomu kodwa abanothini babaleka bangadini thixo wathi kaYisaya izizwa zingaphela amandla abatsha bawe ngokuwa kodwa abathembele kuThixo babaleka bangathi bamdinga njengenkosi babaleke bangathi